Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita saluna amang. Adorang sota puka permingguata di manugodon. Tapasada marohata martang yang nahohomaita. Amin. Tapuji Tuhata, mari titi buku Ede nomor 565 ayat 1-2. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia. Na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Songonon dohatani Tuhan Jehova. Idama, au, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku. Jala luluakku sana sida. Songon pangalului ni parmahan di punguan na ganup ari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka nama pardi ibana. Suang songoni au mangalului biru-biru kusogot. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Amanami saleleng ni lelengna. Asini rohamdo na mangaramoti ami. Sian nasay laon, rasi rasa nuaeng. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii. Gabe hangoluan nami, say asi maroham, say buhay marohan nami. Jala lehon tondim na bariyay. Asa huatu si hami sude panogunogum, dohot pambainan muna balgai, paian mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, mari tehite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puriani Tuhata, tatangnya koma pati niribata, ima pati pawaluon dohot lapatan. Pati pawaluon, unang ho manako, dia do lapatani, oddo. Ikon dia biari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mandobo, hepeng nidongan jolma, manang mambain bisu-bisu. Mangalu somon boniaga, ikon si pagandahon ni rohata do, arta ni dongan, jala si ramotonon, atong rap mangidogogo mahita tutuhata di bata, laho mangulahot patit nai. Ale Tuhan di bata, mangulahon na hombar tu patit mi, amin. Solo, solo, imagolo,
Tatopoti mado satana godangi tua dopani tuhata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami maritehite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tu jolom. Wilalah hami rikot doa sini roham di saluhut hami alak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu partopot hami, tung najot-jot dolo hami manimbil sian akadalanmu nabadia. Songon biru-biru nalilu, say unang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami aidang dia lo mohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu sesama saluhut ageduon nami dohot pangalason nami maritehite panggulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot mahasini roham di hami maritehite panandingon dohot agogon ni tondi perbadia asa tarapul situtu rohanami manjohuo asa patun, tigor, jala daulat ami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nambadiai. Amin. Baga-baga taringot tuhasisani dosa, isebe mangaluhon akan pinilit ni debata do nama mitori, ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nang mate, alai dang dada olani, nang mula mangoludo, jala di siamun di debatado ibana, mangondihon ita, hasangapon man di debatana di gijang. Amin. Uriani tuhata, hata di debatan dan gabe turpu ni epistelta, di hari Minggu papituon dung Trinitatis. Imana ni enet sian panurirang Yohanes, biddu 10, mamuka sian ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 onom, tajaha mamar sikat sore. Parmahan na denggando anggo au, di seaon parmahan na dengganido, osana umopop akka biru-biruna. Alay anggo na diupaan, nasa parmahan situ, nasa napuna biru-birui, di ida pero badia, di tadikot do biru-birui lau maporus, gabe di soro babiatima biru-birui, jala di paserakon. Ai sipangan gayido ibana, naso sumarihon akka biru-birui. Audo parmahan
tinggan, hutanda doa kana diau, jala ditanda nasida doau. Songon amai na mananda au, jala au mananda amai, jala useahon do osaku humokop ibiru-birui. Adong dope aka biru-biru kuna asing, na sosian barawan, ikot dohot do aka ito gihonoku, tangihon nasida do suaraku, dungi gabe sada pumuan mai, jala sada ma permahan. Ido yang go sahatna, martua do akan natumangihon natani debata, jala na upyopsa. Amin. Yesus na punah, sanggup damai biar ulang, hari margung merunai, nasa dosaku dan sadoi, kabariku. Tidakon maha porseau tai, songon nahina tidakon idonganta saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mando, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumapalangit tohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, ima nanti dumoni si Maria, na gabe-gabe asyat tondi parbadia, andorang sohabubuan, idot tuhata, na tumau na mernit, di panguman silatus, na matatarpaja do ibana diau pinarsilang, na tuhat dubanua torudung ditanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudut tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima mahu malak nama ngolu dohot namate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani ala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu dosogut daging ni halak nong mate, dohot yang uluan na sora sudah, amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Juli 2026. Partangyangan Wik. Hari Rabu 22 Juli 2026, masuk pukul 10 siawib, sada, Wik Rawamangun sada, di bagasni keluarga Elvis Napitupulu, Marsita Saur mengisi Boru Hutapea. Alamat Jalan Mustika Jaya Opat nomor 15, RT 2 RW 10 Sada, Rawamangun, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan, Ruang Timotius HKBP Rawamangun. 2. Wik Pulau Asam, di bagasni keluarga Nyonya Pardede Boru Tambunan. Alamat Jalan Jati Barang Sada nomor 20 Walu, Komplek Pertamina Kelurahan Jati, Kecamatan Pulau Gadung, Jakarta Timur. Tolu, Wik Gangkana, di bagasni keluarga DJ Simarmata, Boru Sinambela, alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan, Gangkana, RT Walu, RW 15, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Hari Kamis 23 Juli 2026, masuk pukul 10 siawib, sada, Wik balap sepeda di bagasni keluarga Ganda Hutapea Boru Sitorus. Alamat Jalan Kayu Jati 5, RT Tolu, RW 5, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wik Rawamangun Tegalan di bagasni keluarga Momos Siaturi Boru Harianja. Alamat Jalan Pemuda Asli 2, RT 4, RW Tolu, nomor 80 Tolu, Rawamangun, Jakarta Timur. Katekisasi Sidi maka tindakon haporseaon. Katekisasi Sidi angkatan 2026-2027 tapukama dohot hatot tuon boi ma dijaha di tikting digital. Formulir pendaftaran di Jaloma Sian Kantor Sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran dibuka hari Senin 20 Juli 2025 saat tutup hari Sabtu 8 Agustus 2026. Jala Mulatama Parsiajaran hari Senin tanggal 10 Agustus 2026. PHD Sermon Marturia. Dewan Marturia Sermon hari Jumat tanggal 31 Juli 2026 pukul 10 sia. Maringanan di Gade Jata. Sude pengurus dohot anggota seksi zending, seksi musik, dohot seksi digital, asaro mandohoti sermoni. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode tahun 2026-2020 lalu dohot syarat boi ma dijaha di tikting digital. PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dipatupa aka kegiatan songon natar surat di tikting digital. Senam Kesehatan Lansia. Seksi Lansia HKBP Rawamangun dipatupa hari Senin senam kesehatan lansia formasi menggunakan alat bantu kursi. Ima di hari Kamis 30 Juli 2026 pukul 7.15 WIB. Inganan Gereja HKBP Rawamangun. Dung simpul senam dilanjut ton ramatama dohot sermon PHD sude malansia HKBP Rawamangun mandohoti kegiatani Jala Denggan Mardalan. Kunjungan Ina Naomi. Hari Minggu 26 Juli 2026, Punguan Ina Naomi HKBP Rawamangun patupa kunjungan tu HKBP Resort Subang. Jala mandohoti parmingguan pukul 10 WIB. Patu begehon ND Pujian Marhite Angklung ni uluhon ni Pandita Resort Pendeta Manapar M Panjaitan STHMM. Anggiat Maboi Denggan Mardalan Ulaoni. NHKBP Rawamangun.
Na poso bulung patupa akka kegiatan nasida songon natar surat di tikting digital. Akka na poso bulung ni huriata asa pasidohotma di akka kegiatan na pinatupa ni huriata hombar tu bakat dohot talet tanabe. Seksi Kesehatan AKBP Rawamangun. Seksi Kesehatan membuka pos kesehatan Turuas Niuriata, informasi lengkap Boima Dijaha di Tikting Digital. Laporan Panitia Revitalisasi Toilet. Laporan penerimaan Panitia Revitalisasi Toilet sahatu tanggal 10 Juli 2026 Boima tabereng naritapilhon di slide multimedia. Panitia revitalisasi pasahat mauleate tu sude ruas niuriata di siala dukungan dohot pangurupion. Toktongdo mangido dohot gomos di sude dukungan sude ruas niuriata marhite tangiang, material, dohot finansial, asa boi dohot denggan mardalan program revitalisasi toilet ni Garijata. Informasi Boima menghubungi panitia na adong di Jolo ni Pitu ni Garejata. Ruasna tamba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas da tamba. Ima keluarga martua Sitorus Perawati Boru Simanung Kalit. Rap dohot 2 halak yanak penasida. Rosian HKBP Resort Pardomuan Nauli Sihubak-Hubak. Alamat Jalan Kelapa Tinggi nomor 30 RT 10 RW 8 Utan Kayu Selatan Jakarta Timur. Wik Utan Kayu Kayu Manis. Jonjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabi ruas na denggan di tonga-tongata tarlu mobi di Jolo ni Tuhata. Undul Mahamu. Tikting neng barbagas. Tikting paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parboga somma. Alexander Christopher Mangapul Huta Barat. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Pulomas. Anak Niamata, Saud Maruli Tua Huta Barat, Tubuni Nata Nita Herlina Boru Sinuhaji, Dohot Oroanna, Jopanka Zianetia Mutiha Putri Boru Lumban Tobing, Ruas Ni HKBP Resort Rawamangun Wik Duren Sawit, Boru Niamata Haryadi Halumban Tobing, Tubuni Nata Betty Imelda Boru Marbun. Pamasumasuon hari Sabtu 25 Juli 2026 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuatama nama masu-masu nasida gabe parsari piona denggan di tonga-tongata tarlumobi di Jolo ni Tuhata. Ruas namonding sada. Nah di hari Selasa 14 Juli 2026 nunga jumulo monding sahala ina Sintua Evangelis Marta Elfrida Boru Huta Galung umur 74 tahun tinading niamata Dato Tony Sitorus Nahinan alamat Jalan Gading Raya 14 RT Onom RW 14 nomor 50 Sia Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya. Tudean hari Kamis 15 Juli 2026 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Rabu 15 Juli 2026 nunga jumulo monding sahala ina Saida Boru Pakpahan umur 82 tahun. Tinading niamata Arbinus Sormin Nahinan. Alamat Pramuka Bakti 2 RT 12 RW Sia nomor 40 Kelurahan Utan Kayu Utara Jakarta Timur.
wik utan kayu manis. Tudean hari Jumat 10 Juli 2026 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tolu. Nah di hari Sabtu 10 Juli 2026 nunga jumulo monding sahala ina Helena Margareta Boru Simanjuta umur 51 tahun. Hina baluhon niamata Oto Bangun Panahatan Tobing. Alamat Jalan Pramuka Sarisada nomor 10 Rawasari Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. Tudean Minggu Sadarion 10 Juli 2026 di TPU Kebonanas, Jakarta Timur. Tuhatama namangalehon gogo dohot pangapolion di keluarga natinadikon. Pelean dohot udut ni buah-buah tajahama di tikting di digital na pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama akka barita namasa dot ulaon akka sipatu pota baen sangap di guarna. Songoni matikting di huriata Minggu Sadarion mauliate.
pamalum rohani. Sada goa umuni, siana sa goani. Goani Tuhan Yesus, idona umuli. Goani Tuhaki, Goani do endeki. Goani Yesus ki, do pamalum rohaki. Dame ni debata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta na marpungu, di bagasan tikion, di bagas joro ni debata, songoni nang sudi ruas ni huriata na madohoti parmingguon melalui live streaming di dia pehita amanginang barita nauli na sahat tuhita di minggu tasadarion imana nienet sian buku Ester bidusia mamuka sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia songonoma didok disi takasma tapaihut-ihut. Laos diari nasasadai sahat do bilangan ni jolma akan nabinunu ni di bagasan hutasusan tuadopan ni rajai. Dunginin na rajai ma tu si Ester jolmanai nunga dibunuh halak Yahudi di huta Susan 500 bawah diredepon dohot na 10 anak ni si Haman aha ulaning bahenon nasida aha ulaning bidahin nasida diluat ni rajai akana asing jala aha dope pangidoamu ikon lehonon doi tuho jala aha dope sihol ni roham ikon pasauton do dungini na si Ester mah molotung denggan rohani rajai sadiloas rajai ma nang marsogot halat Yahudi akan disusan mangulahon hobar tu paretta sadarion asa digatung nasida na 10 anak ni si Hamani tuhau jadi didokon rajaima ikon songoni bahenon paretaipe dilehon do disusan jalana 10 anak ni si Haman digatukon doi nang diari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akan disusan jala dibunuhi disusan 300 halak alai dang dais tangan nasida anggo tuugasan nasidai alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akan diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosana sidai gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak alai dang dais tangan nasida anggo tuugasan nasidai imana masa diari 10 bulan Adar
gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulani, gabe dibahen nasida mai ari panggalangan, dohot las niroha, alayang gohalat Yahudi, akan disusan marpungudo di ari 10 tolu, dohot 14, jala marhasonangan di ari 15 bulani, jala dibahen mai ari panggalangan, dohot las niroha. Dibaheni anggo halat Yahudi, akan maringan dia kahuta pagaran, ari 14 bulan Adar, dibahen nasida ari las niroha, panggalangon dohot ari raya, laos marsipiringan nasida disi ganup tuale-alena. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hatta na marpungu di bagasan tikion, totu amang dohot inang molo disukun tuhita, napungu di bagasan sadarion. Heado hamu amang dohot inang, mangadupi hamaolon di bagasan ngolumuna. Heado hamu amang dohot inang, mangadupi ragam niya kaparsorion di bagasan ngolumuna. Heado hamu amang inang, mangadupi ima mungkin dia ke persoalan-persoalan kehidupan, masalah perekonomian, masalah kegagalan, mengalami kegagalan di usaha, di karir dohot akalan na asing. Parsorion mungkin amang dohot inang, alani akayana kota na maol ta ajari, na jojot mambai kita tangis, na jojot mambai kita marsak. Jalaboy do di bagasan tikion namang do inang, di bagasan hamaolon hita mengadupi aka perekonomian kebutuhan ya kaya na kota. Apalagi di bagasan mingguon, tuminggu na naing ro, masuk ma akaya na kota marsikola. Tu tingkat parsikolahan na lebih tumibo, masuk matu perkuliahan nasida amang do inang, HP terbatas dohita di perekonomian. Hacit do rata hilala, parir do tahilala. Tak coba mungkin marsali tuak kadongata, HP sonari pe maul marsali ati amang do inang. Alaniaha, ala jura do akadongata mangalihon parsalian tunalaho mamijami ay ujung-ujung nanon maol jaloon mulak ya namar singiri do gabe hira na mengimis mangido aka sinamot na singirna tunamarutangi jalaboy do mungkin namanginang masa parsorion di tonga-tonga ningoluta ala ni fitnah, berita yang tidak baik di parwaroa hita, ala ni sugo ni rohana. Dia memberitakan berita yang tidak baik tentang kita, berita hoax, kita difitnah, dan dia ingin menjatuhkan kita, ingin menyingkirkan kita. Boy do mungkin masa yamang do inang di tonga-tongan ya kaparkarejuata yang sesungguhnya kita mampu, yang sesungguhnya kita bisa dan kita mungkin diangkat karena kita berprestasi oleh pimpinan kita alayadong nama kasuguhon hita. Dia memberitakan berita yang tidak baik di parwaroa hita tudongata, di parwaroa hita tu pimpinata, karena niatnya ingin menyingkirkan kita. Alani sogoni rohana, alani kebencianna, ima alani iri hati.
Dohot ragam dope amang dohot inang. Namasa di bagasan ngelutta. Jala si pataboy doro. Tu bagasan roha dohot pikirat tamaddo. Di dia dohot Tuhan. Naso di idaho do namasaun. Naso di botoho do namasaun. Songoned dekor taya te amang do inang. Sipata say suku-sukun. Rohaku say lulu-lulu, di dia do debata. Ya, rohaku say lulu-lulu, suku-sukun, di dia do debata. Padahal aku melakukan yang baik, melakukan yang benar. Tapi mereka membenci buasa ibana, maka sugoho nau. Buasa ibana ingin menyingkirkan, madabu honau. Alanido amang dohot inang di papos tuhatta dohita, di papos rohatta di bagasan tikion, marhite hatani debata, dakea ditadikon debata akahalak na marhaposan tu ibana. Tuhan tidak pernah jauh. Tuhan terus bekerja, mengubah air mata menjadi sukacita, mengubah ancaman menjadi keselamatan. Jalaido na taida di bagasan turpukon. Taida rencana jahat si Haman. Dia seorang pejabat tinggi di istana Persia. Dia seorang perdana menteri molotadok di bagasan tikion. Marsakap ibana neng mamunu ima Mordehai seorang Yahudi jala ibana petugas istana di Persia. Puasa ibana berencana membunuh Mordehai dan semua orang Yahudi. Allah Mordehai tidak mau sujud bersembah berlutut di hadapan ni si Haman. Alanido seguruhana. Dia memberitakan berita yang tidak baik kepada Raja Ahasyeros dengan mengatakan bahwa bangsa Yahudi itu adalah ancaman bagi Persia. Mereka memiliki peraturan sendiri yang berbeda dengan peraturan yaitu raja. Dan mereka tidak mau taat kepada perintah raja. Alanii Roma ima Raja Ahasyeros ditikii mabigi berita yang diputarbalikkan oleh Haman, menyuruh memateraikan mabain surat perintah supaya semua orang Yahudi dimusnahkan. Dirasipon nasida, mereka harus dibunuh semua. Alaya mang dohot inang, Mordehai sebagai petugas penjaga pintu istana, lau maibana pabuahon namasai, tu pardihutani Raja Ahasyeros, imana margoar si Ester. Ester imaburu ni bapaudana. Mereka sama-sama orang Yahudi yang bekerja di istana Persia. Di pabua masakap ni si Hamani. Nalau mabunuh sudi dakolan si Mordehai. Tapi membunuh semua orang Yahudi yang berada di 12 wilayah kerajaan Persia. Dibege si Ester mai. Datung somakuling mudarna te. So kita halak batak. Holan mudar ni halak batak do memang kuling kan. Molo mudar ni halakam bengelir do. Nah molo mudar ni halak batak makuling do. Songoni matong namasa tu si Esteron. Makuling mudarna. Songo dia doi. Bangsoku naing rasipononna. Songo dia doi. Au sebagai ratu. Ima di istana Ahasyeros.
Marsakap ibana tu lahu menyelamatkan, mengurupi dan memberitakan kebenaran yang disampaikan oleh Haman yang tidak benar naking. Jala ido na taida di bagasan turpukon amang dohot inang. Taida di sinaking nunga disakapi Raja Ahasyeros. Di tanggal 10 di bulan Adar. Rasipono masude ima halak Yahudi. Jadi bulan Adar bulan pa-12 hondo di pertanggalan di perbulanon ni halak Yahudi molo dihita bulan Desember Mai. Jadi di tanggal 10 Desember itulah ibaratnya 10 bulan Adar mereka sudah berencana, Haman sudah berencana dan raja sudah mengatakan bahwa bangsa Israel akan dimusnahkan. Alanido amang dohot inang. Ternyata hamatiani ancaman itu jadi berbalik, berubah menjadi ima haluaun. Asa ahado naing taida sian jamitat taon amang dohot inang. Naparjulu sahali naing do di pasahat tuhita. Hapor syai madebata. Ay sanggup do debata. Pahosing hamagoan gabe haluaon. Sungo natadok naking amang do inang mangula do debata. Di bagasan parsorion, di bagasan ancaman kematian bagi bangsa Israel. Mangula do debata marhite si Ester permasyuri ni rajai ima sahalak boru Yahudi. Taida di sinaking dung di bagaibana. Baritai dengan keberaniannya dia pergi menjumpai Raja Ahasyeros dan luar biasa amang do inang. Sebenarnya tidak bisa asal-asal menjumpai raja. Seorang permasyuri tidak boleh langsung bertemu dengan raja molo dan diundang jika tidak dipanggil oleh raja. Alai dengan keberanian Ester datang ya menjumpai Raja Ahasyeros. Molodang lomor ni rohani rajai. Boydo ibana dibunuh. Sumaralang-alang zaman na julu ate. Boydo ibana dipecat. Sama terjadi kepada Raja Permasyuri Ratu Wasti. Ya, ima permasyuri ni Ahasyeros na parjului. Nah, alanido amang dohot inang. Tapi Ester berani menjumpai Raja Ahasyeros. Memohon kepadanya. Di bagasan ima kebenaran yang dia sampaikan. Jalaahan taida amang do inang. Ternyata lasian rohani rajai marbigi barita na pinasahat ni si Esteri. Ahana taida di siamang do inang walaupun tidak dikatakan nama Tuhan di bagasan terupu tahun alai nang idaut tado mangula debata di bagasan ngolu ni si Ester menyelamatkan bangsanya Yahudi. Na aturan rasipononna musnahononna ya. Mereka menghabiskan bangsa Israeli. Alai luar biasa amang dohot inang. Rencana Haman, hamatean. Alai rencana di debata haluaondo. Justru dikatakan. Omma hamonangan nasida. Ido dibaritahon naking 5.000 halak nina. 27.000 halak. Ima di bagasan parporangani mate. Ya musnah dibahen halak Yahudi aka musunai. Kita lihat amang inang rencana jahat Haman jadi berputar balik lahu mamunu ibana. Bahkan 10 anak ni si Haman dia harus digantung di kayu. Gatung ma dihau ninna
Haman juga digantung dan juga 10 anaknya. Jala ido na taida mangdo inang. Rencana jahat yang dilakukan oleh Haman itu, tapi kita lihat rencana Allah menyelamatkan yaitu bangsa Israel. Asa nang odo nanaing pasahaton na tuhita amang dohot inang. Songon na hudok kami naking tutugudang doa ka parsorion na taadupi. Gudang doa ka sitahonon na taadupi. Gudang doa ka hamaolon na taadupi. Ragam doa kaparsahiton na taadupi. Bahkan rencana jahat manusia pun Tuhan tahu. Fitnah na parwarwahon alay berputar balik di bahen debata tu si Haman. Taingon amang dohot inang nang naterjadi tu si Joseph. Ya, na dipatupa al inakon ni si Jacobi. Na dipatupa akahaanggina na jatu ibana. Nang dibuang ibana, dibahen ibana dibolokon tu bagasan sumur. Alero Ruben unang pola bolokon, unang pola dabuhon ibana tu bagasan sumuri. Tajual ma ibana, tu halap pedagang-pedagang persiai. Dijual nasida. Tapi justru itu memproses dia menjadi raja nomor 2 di Mesir. Masuk ibana tu jamu si Potifar. Dia juga difitnah di sana, memperkosa istri Potifar. Dia dipenjarakan, tapi justru penjara itu mabuan ibana menjadi seorang raja. Masa mahaleon amang inang di kanan Roma akaha ingginay dibuan ma nang amana si Jacobi. Jaladungi mati mahahanay. Mabiar situ mati ma bapana si Jacobi. Mabiar situ tu maakaha ang ginay. Ramolo mati bapak taon. Hita pe pasobon nama. Pamation nama hita. Ninna akaha ang ginay. Alayaha doridok. Si Joseph tuaka haha ang ginay. Najat donyan tutu. Ditahir rohamuna tuau. Alay nadinggando hapatean ni di bahen debata. Buitay damang do inang. Imadi sada Musa 50 ayat 20. Najat donya tutu ditahir rohamuna tuau. Alay nadinggando hapatean na di bahen debata. Buido mungkin amang inang masa di bagasan nguluta. Anak-anak kami mungkin di sini dalam dunia kerja, dalam dunia persekolahan pendidikan, dalam dunia pelayanan kita, dalam dunia mungkin persekutuan kita dimanapun kita, amanginang orang mencoba untuk menjerumuskan kita, orang mencoba untuk menyingkirkan kita. Tapi semua itu menjadi proses untuk menjadikan kita lebih baik. Asal mahita marhaposan tu debata. Boido debata pahosikon hamaguani gabe haluaon. Boido debata pahosikon naso denggani parsorion mi gabe lasni roha. Boido debata ima pahosikon air mata. Ya, menjadi mata air. Mola dong pena menganggap, adong menganggap poleas sonari, ya, menganggap horenda, menganggap ho sebelah mata, martangiak ko tu Tuhani. Tuhan mendengar setiap doa-doa yang tertindas. Tuhan peduli kepada orang-orang yang tertindas. Jadi manati tamang, molo martangi yang akan tertindasi, ya, hati-hati, ya, doa mereka akan didengar dan dijawab oleh Tuhan. Taidama nang di perdalanan, ya, ngulu ni aka toko-toko dalam Alkitab juga. Ketika mereka bersuara dalam penderitaannya, Tuhan mendengar dan Tuhan menyelamatkan. Bukan hanya dahulu, sampai sekarang juga Tuhan bertindak demikian.
Napaduahon ay nang idaot tadi siya mang do inang molo dilehon de bata hamonangan, dilehon de bata kesuksesan, unang madabu tuhamo kuson. Ya, tayo na naking di ayat 15 sa plonomi. Ya kita lihat di sana manginang nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halat Yahudi akan di Susani huta doyate di Persia. Nah, jala dibunuhi di Susan 300 halak alay dang dais tangan nasida anggo tuugasan nasidai. Dungi di do desa plonomi alay anggo pasi-pasi ni halat Yahudi dia kena diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosa nasidai gabe marahasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak na magkagigihon nasida 75.000 halak alay dang dais tangan nasida anggo tuugasan nasidai. Alania mang do inang dihamonangan nasida di parporangan ni. Ya, terbahin nasida donian mabuat akka ugasan ni. Mabuat akka artani ima musunai alay dang diulahon nasidai. Alania hamonangan nasyan debata dang dipake lau mangalului pangomoan. Hamonangan nasyan debata dang dipakai laho mabuat naso ugasanna. Hamonangan nasyan debata dang dipakai laho mangalului ima tudirina sadiri. Asaon gabi singot-singot dihita nang dipartikyanon bahkan sepanjang zaman di hamonangan natajalo di kesuksesan nanilehon ni debata tu hita ikon tetap do hita mangulahon nasitong. Itu adalah berkat Tuhan, jangan salah gunakan. Ya, unang salah memakai ima pasu-pasu ni debata ikon tetap mangulahon kebenaran, unang mangautotoy donganna. Jika Tuhan sudah membuat kita menerima banyak berkat, jabatan, kesuksesan, pangkat, dohot ragam niya kahamoraon na nilehon di debata, unang mangototoy donganna, unang mabuat naso ugasanna, unang mabuat naso jabarna. Garu di halap batak kati amang do inang, jabar, ya diulaw ni batak, ngingi na donian, molorang dipasahat itu hasahatan na, berbeda pi jadi do ate. Aido berbeda pi jadi do. Molo dibuat naso jabarna gari halak batak naso manadaha Kristeno do penajulu molo dibuat naso na jabarna itu akan dipertaruhkan. Naso ngonido nang hita amang dohot inang melalui hata ni debata jangan mengambil yang bukan bagianmu ya, tapi syukuriplah apa yang menjadi bagianmu, nikmatilah parhasiang ma molo dilehon debata hamonangan dohok kesuksesan di hita ragam hamonangan nadapot hita amang doho inang. Mungkin hamonangan boido dalam dunia pendidikan ate ya, kita ujian anak-anak kami di sini remaja pemuda-pemudi ujian masuk PTN, ujian masuk ya perguruan swasta, ujian masuk mengalului perkerjaan itu tidak mudah ya, tidak mudah. Apalagi mau masuk BUMN sekarang macai maol ate, bahkan anak-anak banyak gini ya, inang pendeta kayaknya kalau BUMN ini dinasti doi nina. Kenapa dinasti? Iya sangat sulit, orang-orang ordalnya di situ nina. Ordalon orang dalam nina. Jangan. Semua bisa Tuhan lakukan, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Alani, molo dilehon debata kesempatan namang do inang, jangan mengambil yang bukan bagianmu. Tetap kita melakukan kebenaran di bagasan akka hamonangan kesuksesan nanilehon ni debata. Dapat tuluhon anang dohonon na tuhita amang dohot inang. Unang lupa marningot dohot madok mauliati tu debata. Ido dipatupa setiap tahun hari raya Purim. Jadi ido turpu tahun namang do inang ima makalason mabay panggalangan ninna. Ya, ala naung dipalua debatana sida sian sakap pamunuon ni si
Hamani. Mereka merayakannya bersama-sama dan setiap tahun mereka merayakan Hari Raya Purim, mengingat bagaimana Tuhan menyelamatkan mereka. Mereka merayakannya bersama-sama. Didok naking marsipiringan si panganon. Ya, berbagi makanan satu dengan yang lain. Itu taida di ayat 10 sia naking kan. Didok di si amanginang ima ayat 10 sia. Ucahan di bani anggo halat Yahudi akan namaringan dia kahuta pagaran ari 10 bulan adar di bahen nasida ari lasni roha panggalangon doho ari raya laos marsipiringan nasida di si ganub tuale alena. Pitor lau do raro hatta di bona pasugi ati emang do inang alani lasni rohatta lasni rohani na tua-tua tana jolo omak ta bapak ta ro tulang tas ya Jakartaon pitor diseke dotong ayam mate. Idu dah ay korodo todong asa maseke manuk dang songo sonari ate. Ya anak kami bukan seperti sekarang setiap saat bisa makan ayam. Ipe nga disek manuk anon gak enak mak indah musedo ate. Ya molo na julu tolor na biu ke peyalang do kan. Ido yalang doi. Yang tidak jadi menetas itu dimakan itu sudah dingin ngali tolori iloppa di ya diloppa di alang doi ima porsuna holorotong tulang nasa Jakarta mabigi berita Jakartaon kan ba pitor di seat do jadi memang ngai pabua sebulan sebelum ro tulang naung ngai pabua anno molor tulang muro nyon anno jabio tasea ma ido dong istilah HP ro tulang naon omak nai do bapak ni diladang omak tasea ma ninna ngaro tulang tasea ma ninna olo sea ma na ba ibege tulang nai ba biar tulang nai ba bariketi tulang nai mulak nalau siaton na doha rawin na habe nung merjaji doha lagi moloro tulangan non jabeo mata seat holaro merlujung anak nai tuhau ma tu balian oma ngaro tulang tasea manin na bamula matong tulang nai ay ripui bana siaton na nah pitor marsipiringan do amang do inang ya marsipiringan lejo tu na burum leto bapa udam leto pung munin na hape anak kon na hola ceker-ceker na do dabo kan do ulu na ngalas roha di si nyanggo matong ngangur na leto sada na burum agujo ilean hai-hai na tusan narohat tong kan leto santu pungu bah ilean adorana tusan jadi yahan nama dia naroha kan manga matong tulang naon ibe magiti-itik matong na jolo kadadana kan jauh muda bereina daung ito ngamangan ninna ngamanga beremi ninna hape lang mangat dope nunga ito nunga ngaparjolo laki naking mangan ninna ya hape lang mangat dope nah marsipiringan amanginang coba luar biasa orang Batak dulu diboto do marsipiringan sonari dangadong be ya dangadong be mulak kita tuhitan dangadong be marsipiringan nah omma terjadi di hari raya Purimi naking amang doinang mereka dipanggalangani di hari rayai mereka berbagi makanan tuaka ale-alena alani amang doinang marhite turpukon diajari dohita molo dapotan las niroa hosyan debata halason mai rab dohot dongammu ido kan halason mai rab dohot donganmu hara dongamu rak marlas niroha dohot ho ya hara dongamu unang popom unang pasip ya molo marutuk ko sip ido kan molo dapotan pangomuan sip ya HP molo kerugian pitor di Papua ay mada memang harga ni mas turun sonari ninna kan tiki majual mas na iba na waktu harga 3 juta ipasi iba na dotong dung turun rikok di bana hepeng ya di Papua agu rikot tian nau di hepeng ala anakku neng sikola mungkin dihita dang adong para kelapa sawit ate molo dihami daerah riuan ya kelapa sawit melonjak bersuka cita ya alai dang di Papua tu dong anna dung moru turun harga kelapa sawit ya baru dia katakan agujo harga kelapa sawiton ninna kan doh dia ka usahata amang do inang jadi ulang tahun moliate ma adong Naomi dison jadi molo Naomi molo adong namar ulang tahun sebulan ini di padomo di rayahom mayate makara donganna makalason naik pangkat jabatan ya dapotan pangomoan Papua bagi tu dongammu unang hola carita te unang hola carita Papua
leo tu dong kami. Jadi mula dong non di son dapotan pangumuan ya na minggu na salpu pabua mang pasahat pilihanmu tutu hatta teh. Ya pasahat hamuletiommu las rohaku bah anakku masuk tu negeri, las rohaku anakku masuk tu angkatan, las rohaku anakku dapok gereju, las rohaku bataba poparan pahopu ni muda. Nah las rohaku dilehon Tuhani gajang ni umur pabua haradonganmu madok mauliate tutu hatta asaido dipangido di bagasan tikion amang dohot inang. Karena apa? Ari parolo-olo pon ni bangso ni debata songon topik ni minggu tay setiap saat kita merayakan sukacita bagi umat Tuhan alanya. Setiap saat Tuhan berkarya bekerja di dalam kehidupan kita, menyelamatkan kita, mengurupi kita, patupahon, saluhut akan narikot di bagasan nguluta. Setiap hari kita harus bersukacita, marulup-ulup, songon bangso ni debata. Amin, martang yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami, namar bangsa di Banua Gijang, moliate di pasahat rohanami Tuhan. Di luaso hami, marpungu ditongani bagas corom makal maletehon dengan basam dohot asini roham nang hucalo hami di bagasan nasa minggon cala mauliate ma di luas somar saringar hatam paingoton hami tutu Tuhan ima ari palur ulupon nanilehom mudi hami setiap ari ala disidoho mangula disidoho berkarya disidoho madongani mangurupi paluahon hami di seragam niak kana masa di tonga-tonga ni ngulu nami cala marhitei Tuhan naing do idaun nami i borhasian panadaun nami i mahami madok moliate marlas ni roha pasahaton hamoletion ni roha nami marhiti ragam ni akasi patupaon nami dohot sikap ni ngulu nami siganu pari Tuhan debata amanami pasu-pasu masudia karuas ni huriam na met-met na balga na matua tuho pasat hami diragam niya ka pakirimon parukilon nasida manang di dia pinasida manang naaha diula nasida Tuhan ho mga ramoti roha ng pikiran nasida madongani nasida di ulaoni pasauton lomoni roham nang dia kaya nakon nami melanjutkan aka pendidikan na tu tingkat lebih tinggi totong di bagasan las ni roha sudia kana tua-tua paborhaton ya nakon na di bagasan tangyang na asa marhite pos rohana Tuhan boy totong iba na mangulaon akka ulaon na sudia karuas ni huriami jala sikop sudi bainommu dia kana record di tonga-tonga ni ngulu ni akka ruas ni huriam Tuhan debata amanami nang songoni dia ka ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton dirawat di rumah sakit nang ditongani bagas nabi tuho pasat hami Tuhan Rusli Bakara Siti Bonur Sianipar Situa LA Tamba Situa Nyonya Pasaribu Torliana Sianipar Nyonya Situmorang Borupas Pancaitan C Mangatas Si Hombing Pantun Huta Barat Ernita Siahaan, Alusan Raja Guguk, Situa Tirama Pangaribuan, Manatur Silitonga, Situa SP Hutasoid, Nyonya Sirait Rosida Boru Batubara, Situa Rose Boru Simacuntak, Iren Boru Toraja, Diego Jovian Hutauruk, Nyonya Sianipar Boru Simatupang, Situa BP Siregar, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Rumintang Boru Hutasoid, Las Maria Pancaitan, Nyonya Tobing Boru Manik, Rianti Huta Barat, Perlindungan Tambunan, Rio Simajuntak, Nyonya Magdalena Sianturi Boru Manulang, TP Simajuntak, Sorta Pangihutan Sitohang, Nyonya Siregar Boru Papahan, Benhat Sihotang, Nyonya Raja Guguk Lamlan Boru Simajuntak, KM Sihombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Nyonya G Dolo Saribu Boru Sitorus, Nyonya Napitupulu Boru Nadabdab, Nyonya Lumban Tobing Boru Manulang, Jeremiko Andri Haposan Lumban Tobing, Nyonya Tobing Boru Sinambela, Nyonya Sarli Boru Samosir, Rinto Manurung, Robin Naik Pasaribu, Balojong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Doho Sudi akka ruas ni huriam, Naso Hagwara kami sada-sada marhiti warta cemat namion, Homa Tuhan na mga lahumpos ni roha dinasida, dina menjalani akka pengobatan, perawatan, pemulihan Tuhan. Asa totong marhite-hitei, boy nasida macalo hamamalum siakko,
tu akka arina nengro. Mauliati madiho Tuhan, terpuji maguarmu, alaniasi doh dengan nibasam. Mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Maredehitas yang bukede 512 ayat sada dohot ayat namangihut laos tapa sahat ma peleata. Di dalam Yesus tanodotlah, tari bolong mirohana di masa, namura luhut di banton dinai, tundi sesa utang lidos katai, girohamu sude, karahon madongatabe, nungamonang bijabun hatanai, hatai dipakai usin jatai, didoha bisarana sumurungi, cupang domuro sudena bainoni, anggirohamu sude, tarahon madongatai, dengan limaruan itu hatai, tahun ini tak boleh lilui, asal anda meluat talam ture, kita haulungi madongatabe, girohamu sude, tarahon madongatabe, Jesus Tuhani, gadai rasiro hatabainoni, anggirohamu sude, tarahon madongatabe, anggidana jonobe, paratu jolona dongono sude. Dehone 5 Rajongjong Mahita. Tunasai dohalawas dirohaki, anggo mulak tutuhaku domani, kata puji matuhaka Jesusi, ala tanpa pusenoku surgoni, anggirohamu sude, tarahon madongatabe,
Tatangyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na moliutus, hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, sejalo megabe uap na husus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasea kami pilihanon, pati buluhan harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, sero maharajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon sengon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusan nami sengon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim.